Le tombeau. Il est temps, fossoyeur. Lève-toi, prends ta pelle. Va creuser, avant l'aube, une tombe nouvelle, étroite, abandonnée à tous les vents du nord. En quel lieu? Sur ce roc. Comment est fait la mort? Qu'importe s'il fut grand, petit, ou folle, ou sage, il est ce qu'ils sont tous, et n'est pas davantage. Quel nom faut-il graver sur l'airain? Point de nom. Le mort connaît le mort. La tombe son limon. Quel écusson faut-il ciseler sur la pierre? Combien de pleurs de marbre et quelle humble prière? Ni larmes, ni prière. Au lieu de ton ciseau, la foudre gravera l'écusson du tombeau. Lentement un cercueil passe sur la colline. Plus lentement encore, l'herbe après lui s'incline. Pas à pas sur les cieux de son char qui descend, la pierre du chemin le cate en passant. Ainsi qu'un char rustique au bout de la journée qui ramène des champs la moisson de l'année. La moisson de l'année et de l'éternité, en son champ ténébreux, mûri avant l'été. Mais après le cercueil qui suivait le cortège, tous les aigles de mer que la tempête assiège, et l'orage après eux s'abritait dans le port, et la tombe disait, est-il vrai qu'il est mort? Dans la nuit on voyait, en sifflant enfermés, de soldats morts au loin une muette armée. La bise balayait leur pâle bataillon. Dans leur soleil éteint, ils cherchaient les rayons. Sous leur manteau de brume, ils cachaient leur armure. De leurs cieux errants s'exhalait un murmure. On entendait dans l'air un céleste clairon, d'invisibles chevaux hennir sous les perrons. Les trompettes des morts résonnaient sous la brise. Et, pareil à la voix d'un peuple qui se brise, des cymbales le glas au tremblement des reins, et les tambours battaient leur appel souterrain. Dans le val de Longwood, sous le pic de Diane, l'ombre en paix sommeillait. En son lit diaphane, la source au pied du saule, éveillée à demi, en paix désaltérait le ver et la fourmi. Mais le saule penché sur le flot qui s'écoule, gémissait et pleurait, comme fait une foule. La mer aussi gémit. De ses bords africains, elle a poussé son flot, et son flot long crin, haletant, s'est dressé pour voir les funérailles. Comme un bon fossoyeur, sous ses hautes broussailles, lui-même, l'Éternel, a caché le tombeau, et sur sa bouche d'or l'abîme a mis un sceau. Et puis ce fut là tout. Sur le bord de la pierre, l'abeille a bourdonné, l'insecte et la vipère, apportant leurs petits ensemble au même lieu, ont appris, par hasard, les mystères de Dieu. Le flot a demandé son secret au rivage, et l'abîme a gardé le secret du naufrage. Seulement, près du mort, jour et nuit, sans repos, la sentinelle veille et contemple ses eaux. Elle passe et repasse, et pèse son argile, de peur qu'il ne s'éveille au branle de son île, et qu'en se retournant, muet, sur le côté, il ne fasse en ses flots trembler l'immensité.